Amot akai leitaba lamdam ama oihanaba hotnabada matamda miyamna nungtigi seasonary ba potlamsing mafam chana loishinaba EcoNetwork Manipur na leppa leitana hotnari seasonary ba potlamsing ase amuk hana recycle tongnanaba amuk hana seasonaba yaba maongda onthoktaba taragade aikoina langthok tawriba leibak leihauda thingkraba hauchenba leibak leihau oihalakpa mai Thaduk uragasu madudagi tholakpa maiku manil singna atmosphere da nushita tinkraga sor honjin bada mioi bada yamna kiningai oiba leina kaya ama pokhanaba maram oirakpa masina maram oiraga leiriba malem asi hingbada waraba hingbada safadraba malem ama oihelaknaba maram oirakle masina maram oiraga aikoina amot akai sing mafam chana loishinba environment kanba lubananba lamdam ama oihanba mapung fana plastic ki pollution asi malem pumbada issue oirabanina masigi pollution asi hanthahanana ba honabada aikoi khudimakna plastic ki mahut sinba yaba polam sing asi seasonaba tangai fadaba plastic ki oiba polam sing seasonaru ragasu amukhana recycle tawnanaba reuse tawnaba thabak sing paikhalak mafam chadana chaithokliba langthokliba amadi mai thadokliba asi hantha halaga luna nana lehanabagi aikoi khudimakna saruk yaminasi Hairoki tongan ba mafam singdagi khongkalakliba plastic ki polam sing asi Asok traders na amu kg olaga sell piraga leibani kunba mioi singdasu sell fangani nungai jaba masina khulraba sit sengluraba kaya adu sell fangnaba kauthokchei masina maram oiraga seasonaba loiraba potlam sing asi value leiba pot ama oina onthoraklabanina langthoklamba hundoklamba adu haujikti khomjinabagi hainaraba haungnaruba naidana tholak pinaba maram oiraga chaithokhlamba motlamba hantha halamba mateng oire aikoi khudimakna seasonaba loiraba potlam segregate mapung fana tawraga mafam chana thamsi aduga kana bahiramda season minasi loinana Manipur Pollution Control Board Mahab Directorate of Environment and Climate Change amadi atai mari leinaba lenga ki loisang stingna environment kanna luna nana leinana ba paikhatliba thabak thoram singda aikoi khudimak saru gyaminasi hingbada waba dugumba hingbada safadraba malem ama oilangnaba maram ama oi amot akai sing mafam chana loisanba environment kanba lubananba lamda mu ohenba papuina plastic ki oiba pollution je malem pumbada issue oirabanina asigi pollution je handana bohonabada akoi khudimona plastic ki mo sinba yaba polam sing sinaba tangai fadana plastic sinaroba taragasu amona recycle tongnanaba amana reuse tongnanabagi adu mo khumthang sing paikhala kanda masi chaithoiba mafam chadar langthomba madi mai thado ma kya se nasi handalaga luna nana level lamda mo henmada khudimot saruk yaminasi